Hais rau nej ib cov kev txij neeg laus, tus ntaus kuv tsis yog Kws Xyooj Lwm, tus ntaus kuv Xyooj Lwm ntag. Koj mas thiaj li yog tus nyab zoo tshaj plaws li koj sav. Cha ơi, chúng ta nhường chỗ cho khách nghỉ lại đi ạ, được không cha? Đang lên kinh ung thí, cảm tạ ân nhân cứu giúp, thư sinh lễ phép nhã nhặn, ông lão rất mến. Thấy Cái này mục rồi đúng không? Lấy cái mục. Cái nào mục, mục rồi. Hav zws. Mus xav ntshe Zuj luv tus me me aiv pes luv tus luj luj koj li. Mất luôn. Me twb hais npliag ntawd los kuv mos, me hais npliag ntawd kuv saib. Ib tsoom me. Sab na a lwm ntaus cas tsis mob. Nrig mob, nrig mob, pam nplawm. Ntuj, koj seem ntaus nim mob ne. Tij laug, tsis yog kuv ntaus na, yog luag ntaus na tij laug, tsis yog kuv ntaus koj na. Tso kuv, ntiag muag, tso kuv na, tso kuv, tso kuv na, tij laug, tso kuv. Pom lawv tag os. Koj lam ua no xwb koj tsis ua. Tij laug. Koj liaj pem koj los los. Ces koj qhov npau taws no, npau taws no mam li mam li. Tsev tiv vov. Ui. Ua, ntxoov npau taws tas tas ua. Ui. Txhob koj luag luag peb ua tso los fij ces peb tsawm peb na. Ob, twb tsis tau ua tsis, twb tsis tau tsam ne, dab tsam na npog dab. Koj kwv ua koj pem koj lwm. Yog peb, ua a looj, koj twb zov a looj. Yog peb. Tij laug, nej ua li rau kuv, kuv tsis yog tus nkauj zag na, koj yog tus tua na, kuv twb yog tus pab nkauj zag na, ces nej mus khi muab kuv ntaus no. Koj ntsej muag laus ntawm koj, hais ne, tua, tso kuv, tso kuv. Tij laug, nej ua li rau kuv lawm, kuv tsis yog tus tua niam tij na, luag tej tus tua niam tij, ces nej mus muab kuv pav khi li no, ces nej tsis pav luag mas. Koj li ntsej muag dib koj, txhob txiaj, koj twb tua kuv tus nyab tas koj tseem yuav tsis lees thiab los? Ob yawg, tua los kuv plaws xwb. Koj ntsej muag dheev koj na. Koj tus ko. Koj ntsej muag dheev sov txiaj koj na. Koj twb tua kuv tus nyab tag lawm, koj tseem tsij lees lub txim thiab los? Ob tug, ua kuv plaws saib. Tso kuv, tso kuv, tso kuv, tso kuv, tso kuv. Peb, koj ntsej muag dheev koj na. Koj twb yog tus tua kuv tus nyab, koj lees koj lub txim thiab los? Ob tug los tua kuv plaws saib. Tso kuv na, tso kuv. Hai chú cầm. Đánh trước xong mới đổ. Đánh trước xong mới đổ. Đánh trước xong mới đổ. Còn chú để tay thế này không đánh được. Koj twb yog tus tua kuv tus nyab, koj tseem lees koj lub txim thiab los? Tua kuv plaws saib. Tso kuv na, ntsej muag, tso kuv na, tso kuv na. Ui. Quay, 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 quay. Chú cầm tay nha, hai tay nha. Cầm thế thôi, không cần phải đè xuống mà. Xong rồi, để tay xa xa một tí nha. Đấy nha. Thấy tôi bóng rồi. Nplawm no tsis mob ne, nplawm no tsis mob ne, tsis mob lawm. Mob hos. Ib ob peb. Ib ob peb. Phab maiv. Kuv niam, pab kuv. Tsis pom tes, tsis pom tes, tsis pom tes, tsis pom tes, muab tes daws lwm. Ib ob peb. Kuv niam thiab kuv txiv, pab kuv txiv, kuv txiv. Kuv niam thiab kuv txiv. 15 no yog 15. Kuv tas nyob pem 11%, theej muab hab txhua txog 50%, 15%. Lam mag nplawm xwb tab qhov twb nkaus tsheb caij lawm, lam mag nplawm nqov nqov, tsheb ntej. Lawv tias kuv tsis nyiam hais lus phem phem li na. Kuv nqa mus peb plag los qhov tod na. Chuẩn bị nhá. Diễn này. Nplawm pw ntxuav ntshav. Nplawm pw ntxuav ntshav. Nplawm ntxuav ntshav. Nplawm ntxuav ntshav, nplawm pw ntxuav ntshav. Ntshav muab pleev ntawm no. Ua ntshav lug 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 no ne. Nws yog Zawb na, cov me nyuam. Ob tug ne, ob tug tau quav, tau quav, tsis tau quav niam laus. Tsis kov, cas tuag lawm. Nyob twj ywm no. Ob tug Hmoob koj tsis paub los? Ob tug ntawd ne, koj tsis paub. Muab lub tshuaj nqa rau niam tij. Muab khaub ncaws rau na, yuav ua hais plaub no na. Kuv muaj ib tug ntxhais luj nkas Ua yog lwm muab koj ua tuag na, yog thiab. Dag kuv tes. Tau laus. Quay xwb mas. Kiểm soát hậu trường anh thấy á. Kiểm soát hậu trường này. Ib tug tij laug tas nyias xav yuav koj ob peb kiv txwv mas ntaus koj xwb. Anh em thanh niên đâu hả? A lias. Muab vào đây, muab vào đây. Vào đây. Nws mus dab tsi me nyuam tub? Ua tsis yog, niam yog tus uas mus nyob pem kab, niam tau mus nyob no thiab. Yog koj tsis lees mas koj tsis tshab tshaj no na. Koj muab mos es tsis kam koj muab tua puas yog? Tas nau ib nplawg rau. Niam nyob niam na no, niam nyob pem koj. Niam tuav camera. Txhob hais li na, muab ib khob tej tub npluav na mas no. Ua koj noog xwb mas. Tsis tau xwb. Một, hai, ba. Koj quay sau thẻ tej tuaj xwb. Li los. Txoj lus me koj ntxub tu tsho. Peb. Xyooj Lwm, kuv nug koj tag tag na. Koj twb tuag no cas koj tseem koj dab os. Ntsuj plig dab. Peb, ib, peb. Xyooj Lwm, kuv yog koj txiv hlob, no kuv nug koj tiag tiag, kuv tus nyab Nkauj Zag, yog koj muab mos deev es tsis kam koj thiaj muab ntaus tuag yog? Cia li qhia qhov tseeb los na, tsis ntes koj mas sab sab qhov no no. Tej cas ho, tej cas xwb mas. Yog koj muab mos deev nws tsis kam, koj thiaj muab ntaus tuag yog? Koj cia li qhia qhov tseeb los rau kuv, yog tsis li ntawd koj mas sab sab qhov no ntag ho. Txiv hlob, koj siab phem, siab nyoog, siab txiag luag li ko, koj twb yog kuv txiv hlob na, koj tseem muab kuv khib muab kuv ntaus li no no. Koj txiv hlob, koj thiaj li tus paub qhov tseeb tshaj na, yog tseem muab kuv khib no thiab. Kuv xav tias qhov tseeb koj yeej paub zoo lawm. Yog kuv thiaj tsis yog los koj yog tus paub zoo na. Ua cas koj tseem txhob txwm muab txim no liam rau kuv thiab? Nej xav tias ntshe kuv yog ib tug tub roj tub ntsuag txom nyem nej saib tsis taus nej ua li ko los? Xyov muaj ntuj ho muaj av, kuv tsis tau li. Xyooj Lwm, kuv nug koj tiag tiag, kuv tus nyab Nkauj Zag, yog koj muab mos deev nws tsis kam, koj thiaj muab ntaus tuag puas yog? Koj cia li qhia qhov tseeb los tam sim no, tsis ntes koj mas sab sab qhov no ntag ho. Txiv hlob, yog kuv tsis yog los koj twb yog tus paub tus tseeb. Tus paub tus tseeb ces koj paub qhov tseeb. Không, lúc nói mình đang yếu mà không còn phải nói to. Yếu. Không làm gì được. Kiểu ta lúc plab, tib plab mov tib plab nqaij. Tso, tso, ib peb mas tso kuv. Ib peb. Txiv hlob, yog kuv tsis yog los koj tus paub. Ua cas koj twb yog kuv tus txiv hlob, koj tseem muab kuv khib kuv nplawm li no? Xyov muaj ntuj ho muaj av. Yeej tsis tau ua li. Tsis tau ua li. Tsis tau deev me ntsis. Koj hais zoo, kuv tsis tau ua tiag tiag txiv hlob no, koj hais ib daim dav tiag ne. Txhob meem meem li. Hais li no. Txhob twm li no kom npog koj tus tub lub txim los no, koj kuv ib koog na. Tsov kom hais ntsoov, tsov qha ces hais meej tshaj. Ib ob, peb. Yog thiab tsis yog los koj twb yog tus paub. Koj pom xeeb yog kuv tus txiv hlob, koj tseem muab lub txim liam rau kuv, muab kuv khi, muab kuv ntaus li no. Xyov muaj ntuj ho muaj av, kuv yeej tsis tau ua li. Koj tseem muab koj tus tub lub txim ris rau kuv thiab los? Ib ob, peb. Koj tseem muab koj tus tub lub txim rau kuv ris thiab los? Koj ntsej muag dev koj na! Koj twb muab kuv tus nyab tau tuag lawm koj tsis leej txim thiab los? Koj mus li! Koj mus li! Txoj hlua twm hlua luj. Ib ob peb. Peb. Ib ob peb. Koj tseem muab koj tus lub txim rau kuv ris kiag los? Koj ntsej muag dev koj na, koj twb dev kuv tus nyab, koj twb muab kuv nyab tua tuag lawm. Koj tseem muab koj tus lub txim rau kuv ris thiab los? Koj niag dev sov txhiaj koj na, koj twb muab kuv tus nyab dev, tus muab tau tuag thiab, es tsam no tsis lees koj lub txim thiab los? Koj puas lees koj lub txim? Koj puas lees koj lub txim? Ua ntshaav dua. Ua dau. Ib pliag Xyooj Lwm twb tsis tau los haus ho, txiv daiv twb muab haus tas ces. Muab mas has, muab mas has es mam mas xwb os. Ib ob peb. Koj puas lees? Koj puas lees? Koj puas lees? Koj puas lees? Muab ntshav. Koj mas ntaus ncig rau siab twb tawm ntshav nplawm tsis tawm ntshav ke. Ntsaws mas, ntsaws mas, ntsaws mas tawm, niam kuv muaj tus ntaus tam no kom. Pab kav tsob. Cov me nyuam, me xav ua no nchuav, muab tso lawm vaj na. Tsuas mi na. Koj puas lees? Tsis teb, rov qab ob plaws tuaj ncaws tau xwb no. Ib ob peb. Koj puas lees? Koj tsis lees los? Koj puas lees? Trận này Du sẽ bị chửi rất nhiều nhá. Ua nyuj kawg nkaus li. Kuv tseem tias phaj no mas ntshe, phaj no mas ntshe lawv haj yam hlub lwm. Twb tsis muab siab npaum no lawv twb cem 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 peb os. Lawv twb muab peb ua kua txob rau. Yus ntaus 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 puab yus yeej tsis tau lawm. Ntshav no. Tao mệt rồi, chúng mày vào đi. Tao mệt rồi, vào đấm bụng thôi, trở lại đấm bụng thôi. Nkauj Zoo a, Nkauj Zoo, Nkauj Zoo. Lawv ntaus ntaus koj tus nrog puas mob siab? Puas tab koj quaj quaj tsis no es koj tseem tuaj na no ua camera. Puas tab tsis tau ntaus mas quaj quaj. Yam kuv tau ua, ces kuv tsum lees. Yam kuv ua, yam kuv tsis tau ua ces kuv yeej tsis lees li. Tsis tau lawm. Yam kuv tau ua ces kuv yuav lees, tiam sis yam kuv tsis tau ua ces kuv yeej tsis lees li. Kuv yeej tsis lees li, ua tus tsis tau tau ne. Txiv laug, yam kuv tau ua ces kuv yeej yuav lees, hais tias yam kuv tsis tau ua, txawm tias kuv yuav tuag los kuv yeej tsis lees. Pab me tub me nyuam. Mej sawv daws nyob no, mej sawv daws nyob no. Tas tseem muab tau tuag thiab ne. Peb ua nam si xwb na. Ua nam si na phooj ywg na. Si xwb nej txhob hais tsis zoo rau peb os. Txib no nplawv ntxib tsis tau li os. Ib ob. Ub, tej zaum muab lam. Peb nyob no tsis cas li os. Txav me nyuam, nkawd hauv tsev me koj nkaum tid. Koj tsis lees los, koj xav tsis muaj yog. Tsuas yuav kiag qhov no. Me ntxhais, tej no koj tswj koj teeb meem na, cov tsib khiv. Koj txhob ntshai, tsis txhob tau xyoob li los. Koj ntsia mus dev koj na, koj tsis lees koj lub txim thiab los koj thov tua yog. Koj pab laij. Tau tias Xyoob Lwm yeej tsis muaj lub siab ua li ntawd li. Thaum nej xav tau Xyoob Lwm los. Me ntxhais, tej no tsis yog koj teeb meem na, koj tuaj dab tsi lawm koj tsis khiav mus. Tej no peb li teeb meem xwb na, koj xav mas nplaum yam koj tuaj ntawm koj. Me ntxhais, tej no tsis yog koj teeb meem na, koj tuaj dab tsi ntawm koj? Koj tsis khiav mus nplawm kuv nplawm koj ua si na ho. Tej no Xyoob Lwm teeb meem xwb na, khiav mus. Koj rau lus xwb mas, yog peb. Siab phem. Ua tuaj zog zoo si zog, tuaj zog zoo si zog. Ok, tuaj zog mas. Mab mab. Leej twg yuav hees ces peb npaj xa. Đang gói hàng này. Nab tsho thiab. Mas av thiab. Ntaus. Koj lub koj kéo tom no lub ne. Danh, tí sẽ bảo Danh quay cái kiểu khác. Lwm tis no. Tas tas li.